sini kaisa tiprasa bosungni kaisa channel bongke kok triprani sini brother saikaba sini sir Somir Debormano ang direct sanai sung ojoro nongni tiprasani bagai thansani khorango sung salai himlai khabaksa kha thansaga himlai tongmani jorowo norong media associate haikaba nong media press club tongo norokbo kisisa norong bisingti thansangai nai je joro kok nangmani ak kokno judino kaham ke kasliu sakangke sini tiprasa hangkraine bagai khoroksana tai khoroksan nangya khoroksana tai khoroksa against khoroksana hamya salaya angketo sini tiprasani bagai o thansa jorongke belai nangmani ne ang wansugo thanglai 5 tariki 5 tariko nang kaisa BJP ni yakso haikaba bitim nei okok silchamani haikaba mazar bermani okokno tei kisisa ang nin thaniwo makoikha masaka tamneke nang abono ang condemn khayo ang bono selango please nongni associate media press club ni bisingte nangomno kisisa withdraw khaina khangke belaina hamnai tamneke nang wani takuk angbo nini takuk jungo hasagao tongai thana nangana aun bagai nang je sini LOP leader of opposition sin Saronimes bono kisisa mazra silmani a mazra nang bo media channel timan mani tomuno tongangke nang bono se mazra berdi karan boni dartei nang mazra berdi tongmani abono nang yes ang nakar sano ang saya angka chugi angka hoto ang kasle ka hnai nang withdraw khina khake belai hamnai ani friends haikabani sir Somir no ang o sari pangjarawo nono ang koyo nang please nongni associate ni bisingtio mo solution khainadi withdraw khainadi sung tiprasa thansa ung tongmani jarawo sungai sing tanasledi sungai sing kok khamya ta silsadi omsup noni thaniwani o sari pangjara kok kasarmani tai request khaimani hambai jotono media rono kulumbaikya kakhasan thakte buksong tabuk o kok tirpurani sar Somir ni mungoi je naslemani kok hamya bo saw hnani kubongma jaga chair jaga tongmani obono tin salani kedo kisa sagra di sar Somir do ang bini footage naikha buni ko bui hunu hunise ang tipramo thono bitim hunu hunai bo samani ang ko mia sarigon video naikha bo ang bekti saya ang tipramo thono bitim hunu nene ang niji bekti saya bui salai tongmano se ang sai khnar wani channel ni bisingti nene bo samani nor khatam babi abono boda saw ni na buni ko buje saw na kebke saka CPM bai dagi jai khajago saw aba herok ni chang nor taw sagar dei bahai obon tui do buskang obon nor kok salai paikha belagena hambai sini live mo TV no singkaba mas sasinai sing nukha sini je kok tiprani je Somir je bo samani sini LOP no je tipra mathani no je B team BJP ni je samani bo sawaro ang masaya ang buni kok waise sawnai saw ang abon koinai bo tomuno ang masaya ang buni kok waise sawngge bo channel sa bo borok sa ba bo party sa keba bini ukoloko nangnai tongnai ang monai khoy an bukhabai haini bo kongno sakana amne banga abon koinai bono nang tangi buni kok baiba nang hamya sajagi tongnai nini kaisa channel nang hamya sajagi tongnai kaisa channel senamnani ti senani onek ungko nango amne bagai tabaksak jaro je kok tibra je channel chini tipra sani bisingo ang nugui tongo bini channel tabaksak jartai onek poka sangai tongo oni bagino bahake bo buni kok baiba je tabuk sini tipra mothono BJP ni B team hne je social media o je viral khainai bo tabuk je sajagai tongmani sini leader sini LOP no je sago je hamya kok samani ba je buni kok bai sawnai samani bo abono bini media ni bisingti bo saklai rekhana chawo ani boyokologo ani ano sanai tongo daginai tongo ba buni kok bai sangma sachi hunai bo nong electronic media ni bisingtai bo saklai rekhangke bo ba bini kok no je rosaina khangke oba ani salaya ang je samani buni kok bai nene bo rosaina khangke beleken sanai ni ang mone khayo ang bini kongko video nukha bin nisa
bui dagi bo samaniya bui salai tongo nei se bui oma hema salai tongo obono se ang sao nei hemani se norokhe bui bai dagi jagai sat bo sakana haida babi bo onyo jaga rogo nugui oma salai tongo tipra motha no tam wanso na bui bai dagi jagai de sakana bo nugui de sakana na ni moting ka mo haibang mano sini borok to ang jepru ang khoroksa ba ang phano dos khlakya ang onai khlakya mani bisingo ano bui pressure ka bui sepka ba bini dosno katina bagai bo ma buni phan beri mano ani monai khayo bo tabo ami buni common nugui saungke bo tabo common tabo to social media jugo to tabo to chair khanka to manjang nai bo ma ke bo common man khanang abro nung proman khlair di ani ang buka ani monai khaita oba haita na comment phan nok thang grobar phan nok thang bui phun bai phan sateng bo borok bahai ke bitim hanka nang jodi sayangke nang phunugiri di obo norok sable na phunugiri yake phunugiri yang ka to sing bini sako sing tipra mota sing asugoi jongla sing khorok ta tong tini tipra mota sing tabo to sini 12 lakh 13 lakh borok ni bagani sing samung khlai tongo sini LUP sini onime sarba Bridin opposition leader tabu samung tongi to bidan sawo sini greater tip le ngai sing kabang ma sini do phani bangi sam khlai tongule ojaraw sing tangi hamya sajanai ba sini tipra sangai nai nung bula tipra sabule buni do phani borok sana tongmani kintu buni do phani borok sayoi nung tini sao abo buni ni kaisa majara ani angji monai khaita ani bukhaw ani ব্যক্তিগত ngai nai eta phunugun duliata nor busuk jaratei tam sam khlai ne bo phus phunugli eta absubun paikha bo nakar bo sanliya o borok comment khaine obake salai tong bagi sang o kokno mati saw abai bo phunugu liata nge norok tam khlaine na di ingka to sing to bini sago sing step manane angno nobon sanai kaisa independent channel nani je soikat talpatra ni je nokhara kabak ma bini channel ba bari rong ni sakabo kokyanka sini maharaj ni sakabo kokyanka kabak ma jaga botini hamya sawoi ni botini khare jong ba kelakata khare jong tin kelakata ni romoi to tabu bojel to jela sido jak tongule boba ama hinu ngaita botini sini LVP sini onime ni sako je kokti chemani sini tipra mathon je BJP ni BT huni ba akok no rasane ka sing tipra matha bosung asugoi tongla sini barotele lokha baro asugoi tongla sing bini bagai sing tamo sing khlaiman stop nai man sing kaisa lama rutuk nai sini tipra matha sini party to tongo sini moharaja tongo sing abo to ang pekte ko to ngai mangla sini party ni wan sung nai sini je 13 lokha borok to wan sung nai bele obono tam khlaiman Hingke oba hai video tu simda saharka bono reply rikha nangke phone rok direct rok call khlaina rok sada saka nang khlaimani kisa abo songsudon khlair di hai ke sing nini bagai musase khlaina thang tongo phone rok khlainai bono saide naikha phone rok la khlainai je biskan rok phone rok khlainai nina bo ngyakho sing da thamsi kalaiman balok tong khasini tim sara tirpura buri bodolong thang sikla bodolong thang bura bodolong thang sara tipra mata tongon beung tung plajak nini agen se thana nai tongo nangabon kisa rosnya de clear phone khlair di okok rok norok phone tei sahana rok minche tong oba ki video khlake somoi bonu gyapang man busy wa ke phone tei rok bo bahai sana rok wan su se to do abo to asing jole tong number bu mani tong number to manai tong sing chesta khainai bo je sing tabu botam khlai to bini bakhaw tam wan sogi tong o tamul ro soi ni na yangke ama hanu sing step ma thanai bo darang nang kok salai nai kumnai kok saimano tamni bagai nung mai kok sawoi nai dini sini sarate pro sini tipra motan sagon nung bibranto khlai tongkha je kok samani je sini opposition party sini leader sini saro onmi sago je kok samani no abono ro saina khangka sing belekan sanai nai nakai kumnai pen kok ma salai nai tapsu jara sajaya kona যেটা ভিডিওতে নিউজতে আমাকিন ছাগলাজেক তংখো সময় বড় বিজি বা নুগিয়া ফানংমান নরলে বাহাই ওয়াসিসে কন্টাক্ট অক তাকরং খানং আবো চায়াখো নাম্বার দ বরং अवेलेबल तमबा कॉन्टैक्ट तक संग खाजा गया खो तामुगे जेता संगनुगु तमनि अबताबो प्रेस मीट से साजागो बे कॉन्टैक्ट ताबो जदि न जदि नुगुने ब किसापान अब तो जेहेतु मीडिया बा ब किसाले मोबाइल ब नुखना नुग्या हनै त मानिया हाइपा नुगुने ब जदि न ब निजि ताब तो सुनो तो क्लियर भाबे नुखना दिनि प्रेस मीट खाइमानि गे बरक तो कॉन्टैक्ट ब माननाय नंनि तरफ थेके पानो मानि मानो गे ब संबाय गोरोंथों सोंबो बाबाय गोरोङै मानो
যদি না করোনিয়া ব এ তো সাকা নো আনি ব্যক্তিগত তো নো হিংকে বনি আপনি সাজা আং নাই দা ya kaya na ya কাইয়া আবলা ঠিক